ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯃꯇꯣꯟ ꯂꯣꯝꯅ ꯇꯧꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯃꯥꯏꯊꯛꯄꯤ ꯊꯧꯔꯥꯅꯤ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯤ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥ ꯈꯨꯃꯟ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯆꯪꯈꯣꯜꯂꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕꯅ ꯇꯨꯝꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕ ꯆꯟꯗꯣꯟ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯒꯟꯕ ꯈꯔ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯏꯁꯨ ꯈꯔ ꯊꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯔ ꯁꯣꯏꯒꯜꯂꯤ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯃꯄꯥ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯃꯣꯍꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯃꯨꯈꯤꯒꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯁꯥꯠꯄꯤꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯁꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥꯒꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯟꯗꯣꯞꯇ ꯎꯁꯣꯞ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯀꯠꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯠꯆꯕꯅꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯁꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯃꯨꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤꯁꯨ ꯎꯁꯣꯞ ꯀꯠꯄꯒꯤ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯁꯣꯞ ꯀꯠꯂꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯎꯁꯣꯞ ꯀꯠꯂꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯦꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯈꯛꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯪꯂꯤ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤꯗꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯥꯈꯣꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯅꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯃꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤ ꯂꯧꯔꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯁꯪꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯨꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯕ ꯆꯍꯤ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯤꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯀꯣꯟ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯀꯗꯣꯝꯗꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯄꯥꯒ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯩ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯒꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯋꯥꯏꯁꯜꯂꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯩꯗꯣꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯆꯣꯠꯂꯤ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯅꯤꯛꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯣꯠꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯈꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁ ꯂꯣꯏ ꯆꯣꯠꯂꯦꯍꯦ ꯅꯃꯤꯠꯇꯣ ꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯛꯅ ꯃꯥꯏ ꯊꯛꯏꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯃꯥꯏ ꯊꯛꯄꯒꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯎꯔꯒꯕꯨ ꯍꯩꯗꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯣ ꯎꯗꯕꯩ ꯍꯩꯖꯜꯂꯤꯗꯣ ꯃꯥꯏꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯃꯤꯠꯇꯣ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯅꯃꯤꯠꯇꯣ ꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯃꯤꯠꯇꯣ ꯃꯈꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯎꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯃꯤꯠꯅꯦꯅ ꯅꯃꯤꯠ ꯄꯥꯜꯂꯤꯗꯣ ꯃꯈꯥꯗ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯜꯂꯦ ꯆꯣꯠꯂꯦꯕꯁꯦ ꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯆꯣꯠꯂꯤꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯀꯪꯖꯁꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯃꯤꯠꯇꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯠꯀꯦ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯈꯤꯇꯗꯁꯨ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯁꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯅꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯔꯩ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯃꯨꯈꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯔꯩ ꯍꯧꯔꯕ ꯊꯕꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯍꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯥꯎ ꯃꯤꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯃꯤ ꯈꯠꯅꯔꯒ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯊꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯄꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯦꯠ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯕꯒ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯁꯦ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯂꯨ ꯂꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨ ꯂꯥꯎꯁꯦ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯄꯗ ꯈꯨꯕꯣꯝꯒꯁꯦ ꯃꯇ꯭ꯔꯪ ꯃꯇ꯭ꯔꯪ ꯀꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯍꯣꯏ ꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦꯁꯦ ꯑꯩꯗꯣ ꯀꯥꯎꯔꯝꯃꯕ ꯐꯠ ꯆꯠꯂꯒꯅꯦ ꯐꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯒ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯪꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯐꯝꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯎꯕꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯪꯂꯛꯏ
Kadayda chatke hairino nangbo? Dukanda pot ama layruge tawbane. Ado, kay legi, noida ngasi mi langba yamna ui. Oh, adura, aykhoygi mandopta usok macha ama katpa migi adugini. Ado, hai tawbado hairo, ay thiangi chatlage. Mi ngaina haureba asomda. Tomchau, wa amatang ngang khidri, Madhuri hanjinna hairi. Ta Tomchau, wa amta haningai laitrobo. Phare, adude ay chatlage ko. Tomchau tapna hairi. Hoi. Madhuri, khoidau khara saugatli, adubu kemtati haidabi, prap dukan tamna lai. Maso angang machamakti natabanina. Tomchaugi maong adu khanglibani. Adubu, mana karibu hairuni. Machin kalli matik, ikaibasu yamna thizabani. Madhuri, chatna machinda soli. Sakta siga. Haigidaba wado, kok haiba kaidauge khangde. Sum ungdana lai. Asi hairaga prap lai. Mana halakpa adudasu Tomchau hanagi mafamda adum lairami. Adubu Madhuri hanna fawba yengdana sauribani haiduna chatkri. Tomchau su mathanta soli. Hanna fawba yengbiramdaba asida karamna yaraktoinoda. Theina chairaga khara yengba lakwa asi fawba lakanu hairakto sarukpudi. Sumaina sum laiba asina phare. Kona tapna haiba aduni. Mana hariba wadunabu yaba haise. To asida am. Theina chaira adi hena ikain. Yumda oina halage ai. Asi hairaga mayum lomda makhong adu tapna thangi. Amuk-amuksu tung handuna Madhurina chatkhiba maikai aduda yengi. Aduga adu mayumda chatkri. Somda Madhuri su potu piramaga maram laitana thongal lomda thoglai. Aduga haiphet cheptharap yengi. Tomchauti lairamdri mamai mamit loina suktoi. Aduga mamai laisilai. Uima! Thoibana tungda leptuna lairamba aduda khangduna Madhurina laurakpani. Laurakpagi khonjal aduga loinana yamna thuna thoibada khopakna pak thaki. Ayo! Hai! Kokchakpi! Nakok adu chai kaigino! Yuma! Naine! Nungmukan man na kutsina! Ito thazilai! Madhuri ngehakti tarang chatlami. Adubu kuidi mana soiruba adu soire haina haidabi. Mana oina onkhatlaga chairi. Khupak machasina khangboi lakpoi paklauna thaba aduda kayam yamna nadana tawribase. Yengune. Nupanena nupigi khupakna thababu aduk yamna nabro. Nupidi mi natro haise. Adu oirasu nang kanana migi tungda lepaga lairamoge. Nangna cheptharaga yengbado kaino haiba yengbai wani. Huranba thabak tawrabanina pharakanda nathokpa yanaba saujilla inine ha. Kari aina kari huranba thabak tawi. Mi saupam thokpagi saujabani. Huranba thabak tawbagi nachade khangaba. Huranba thabak tawdabairo khangido ha. Khangba khuding huranba thabak tawidi noi pabana hairamni. Is aduga karigi chumna thoga yengba yaba adubu cheptharaga yengiba. Ho maram yamna lay nang yam khangingbro ha. Na thawdi laitrabanina. Oi, ai ithau laite kainadi haigan khanglabra thabak ni laisi. Adudi chatlo chu nang thabak lai haidaine chakhro chalo. Nang na lambido thatlaga aina kamanya chatoin ha. Hando use chatke. Nang harsini nang. Asi hairaga khudombi aduna thoibagi mamit mapa nakna thilamaga phet haidokduna chatkri. Thoiba ingak-ngakna yengi kuidi. Madhuri adu asum satlambadagi nung amada khudi thizili. Ayoma! Tuba makti tu hodri. Thoiba nokningi. Adubu mana hek no ubada Madhurina thadarakadaba isau adusu mahak khangi. Aduga nokningba adu khanglaga thongal mapada thoglai. Aduga mathanta soli. Kokchakpi sidi isau na maron ama kalliba. Somda Madhuri mandop aduda changna machinda soli. Kraponi khudinena matang isa hek chadaba makai. Amaduna no amani sina horen amu karyam naraktoini. Thokna sumatang sadida Madhuri nangi khudido. Asi hairaga changsenduna phampham lairib aduda git phamthai. Aduga machin adu araiba makai suktoklaga lay. Ngaihak lairaga sinba langba adusu luisilagli.
ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧ ꯍꯧ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯇꯥ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯊꯣꯏꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯔꯨꯒꯦ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯣ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯨꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯤꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯨꯄꯥꯛꯁꯤꯅ ꯊꯥꯖꯤꯟꯕ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯃꯄꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯦ ꯅꯨꯡꯗ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯇꯥ ꯇꯣꯝꯆꯧꯕꯨ ꯍꯧꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯐꯛꯂꯞ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯑꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯎꯗꯤ ꯎꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕ ꯇꯥ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯣ ꯇꯥꯗ ꯊꯣꯏꯕꯧ ꯀꯧꯅ ꯀꯧꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯗꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯇꯥ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯣ ꯇꯥ ꯊꯣꯏꯕꯧ ꯃꯅꯥꯒ ꯄꯪꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯊꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏꯍꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯤꯅ ꯀꯧꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯀꯣꯛ ꯈꯨꯝꯕ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯈꯨꯝꯃꯤꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯖꯗ꯭ꯔꯒ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯪꯂꯗꯤ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯈꯨꯝꯗꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪ ꯃꯔꯩꯗꯣ ꯌꯦꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨꯁꯨ ꯆꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯌꯦꯟꯗꯦꯝ ꯃꯀꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯨꯔꯛꯇꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯡꯖꯨꯒ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯕꯗ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯀꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯜꯂꯒ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯌꯣꯃ ꯁꯤꯔꯦꯍꯦ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯪꯂꯩ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯃꯤꯠꯇꯣ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯆꯠꯂꯤꯅꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯅꯩꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯔꯣꯏ ꯎꯍꯧꯗꯕꯩꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯜꯂꯞ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯆꯤꯟꯅ ꯅꯆꯤꯟ ꯀꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯒꯁꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯊꯧꯔꯥꯅꯤ ꯀꯣꯛꯆꯥꯛꯄꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯆꯤꯟ ꯀꯟꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛꯆꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯁꯤ ꯀꯣꯛꯆꯥꯛꯇꯕ ꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯁꯣꯏꯗꯣ ꯅꯥꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯦꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯁꯦ ꯈꯨꯝꯍꯧꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯀꯣꯛꯆꯥꯛꯄꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯊꯥꯡ ꯀꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯃꯌꯥꯟ ꯈꯔ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯛꯇꯣ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯀꯧꯅꯥꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯊꯔꯕ ꯐꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯩ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯔꯒ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯃꯌꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯝꯂꯒ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤꯅ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯁꯣꯏꯕ ꯍꯧꯏ ꯃꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯅ ꯇꯧꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯪ ꯅꯣꯛꯇꯤ ꯅꯣꯛꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯕꯨ ꯅꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯛꯅꯗꯧꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯇꯟꯅ ꯇꯟꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯦ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯣꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯣ ꯆꯤꯡꯉꯟꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯟꯕ ꯋꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤꯍꯦ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯌꯦꯡꯂꯛꯀꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯤꯖꯩꯌꯦ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯅꯣꯛꯁꯤ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯎꯠꯂꯒ ꯈꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯥꯡꯁꯤꯅ ꯅꯕꯨꯛꯇꯨꯗꯅꯦ ꯀꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯅꯪ ꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯔꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯁꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯊꯥꯡꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯊꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯏꯕ ꯍꯧꯏ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯅꯤꯁꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯛꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯊꯤꯉꯥꯎ ꯂꯩꯉꯥꯎꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯏꯅꯦ ꯃꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯤꯉꯥꯎ ꯂꯩꯉꯥꯎ ꯊꯥꯡꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯤꯜꯂꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯍꯣꯏꯁꯦ
ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯅꯣꯛꯑꯣꯏꯕ Madhuri hai sira haigum sira haina khalli mana wakhan khallingai thoibana hanjinna hairei sasat hairo kaino haigi kaino khangdi ne ai wa ma hangi ta tomchongna aikhoi thongal manakta adum leibado nang khangbra khangi kaino adubu handok hanjin chatpada uraga leirabadubo nongmagi adwai matek aduda lephaudradi mayumda chak pizadi mamana karando amta lepko wa makha tarakhi taro mado aikhoi thongal manakta adum leplaga aingonda adum kauba adu kaidoraba thoibana hairakpani maduri singsu soribagadu gyan ama tadri thang aduna kobi aduda panglenda leli ado aisu khangdi aingonda adum kauri haba thengnaradi kaubadabani kaino singsu do amta phasana soyu ibe ma Thourani kokchakpi Madhuri wa makha tadna singsu adu soiba loisinaba tawi thoibana amuk makha tarei nang na harise karino noigi thongal mapanda nukti gi lepi aduga nangonda nukti gi kauri noigi thongal kaurpa yamna wakhalga khallaga leiri thoibado Madhuri na hari yari to amo nakokto kelakani singsu to na batawraki asi hairaga singsu adu to na batawi thoiba ngangliba adu tadi hena wakhal thadaraga hari nang na harise mana atopa wadi amata hairakte kai hairak tawrige mana haira adi aina nangonda hairoitro adudi mado nangna amu yare singju sarasi se charo asi hairaga singsu adu pisilai aduga masu khazik hui thoibasu singsu adu chai anidu atopa wari khari sanaraga singsu adu chaba loisili singsu chaba loiraba adu phauba pukri mapan aduda phamduna oiroi paroi daba wa kaya amata narami adugi matu Madhuri na hari yare kuimankre ai chanaba tawragi chalo kaino kanana thinge nangbo nang ama ibunga wangang sangang iluludehe asi hairaga haugatuna chatpa hawi thoibana amuk lawrai chumna chalo namaido thakpanina amuk tusani tusiloi kaisu yoma khuti thirakpa aduda hairakpa wani thoiba nokningba khangsilaga hairei hausek ta haibada ngari tawrido asi hairaga makhut aduna machin haipet khomduna nooga lei Madhuri haipet pairup ingnamlaga mayumda gam lai mahangna lakpa matam adudadi tomcho magi leifam aduda leiramdi matong adu handuna khara toina koina yengi numit kharani haukhri Madhuri su mapan ama thokri adubu tomchodi adum lai noma thoibana thabak ama chatluraga lambi aduda lakpa matamda tomchona leiriba adu uri asengba ama khangdoklagi khanna tomchogi manakta changsilai tomcho thoibada yenglai aduga hari thoiba changsili aduga hari kari tawraminu sida sum phamliba haidani pham ilai tabadawna aikhoi agyagi thongal sida tomchong no wadi amata khomde thoiba amuk makha tarai aina som yengi haini yengini nangsi nangna nungti numit khudingi sida sum laise kaiginoba tomcho thoibada yenglaga hari sida laitradi nomagi chak changdraba adugini ado nangi se chumna laiba kak mandeda nangna haibada wa ama chita haudro tomcho ngakna yenglaga hanglai aibu sida kari tawdorige nangna haido thoiba ainabu kari tawba uragene nangbo hera adu phawba khangdi nangna sida laibado Madhuri da kawbagi thabak ama watro adu haibani aina haibadi ado ngaiko nangna sida adom lairisibu aikhoi agyagi Thourani aselamiro ha tomcho ithak thakatna yenglai thoibasu makhol khazik taptharaga hairei asengbairo nangise Madhuri lumiro lumba nate ado lumba dinate kainom khale nuksire phongdokpa ngamdre asinatro ha as thoiba khara tapna hayu hera nupana adu kiradi kamaina tawni ha nupa haisidi nupa thok tawni matang nani aisu swai matang sida isase kainom sum khalaba zani thoiba tomchoki lengjumda pop launa tharaga hairi thongna hangan nupa macha ai ledi sidi nangidamak aina loina mateng pangani nangbu aikhoi Madhuri se nungsirabo nungsi haiba ngamdabai wani
ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯁ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯁꯦ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯁꯦ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕꯁꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯀꯣꯏꯗꯕꯤ ꯂꯩꯔꯛꯏꯅꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦ ꯃꯥ ꯀꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯨꯛꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ ꯍꯩ ꯑꯄꯪ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯨꯛꯂꯤꯁꯦ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯩ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯕꯒꯤꯁꯨ ꯁꯨꯛꯄꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤꯒꯤꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯁꯦꯡꯉꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯛꯏ ꯑꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯝꯇ ꯄꯥꯡꯕꯤꯒꯦꯔꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯡꯉꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯥꯡꯉꯤꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯅꯦ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯪ ꯇꯥꯔꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯝꯆꯧꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯂꯒ ꯍꯪꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯏ ꯑꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯈꯜꯂꯤꯒꯥꯏ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯖꯤꯛ ꯄꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯩꯇꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯈꯛꯇꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏꯁꯤ ꯇꯥꯊꯣꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪ ꯇꯥꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯅꯤꯗꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯪꯅꯔꯛꯑꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯅꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯕꯗꯣ ꯏꯆꯦꯃꯨꯈꯤꯅ ꯊꯤꯅꯁꯨ ꯆꯩꯕꯤꯕꯗꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯠꯅꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯐꯩꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯈꯠꯅꯔꯒ ꯁꯥꯎꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯏꯒꯨꯟ ꯈꯪꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯁꯥꯎꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯦ ꯁꯦ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯁꯥꯎꯅꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯈꯨꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯉꯣꯏꯌꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯨꯟꯅꯕꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯅꯧ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯥꯖꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯉꯤꯔꯣ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯔꯣ ꯇꯥꯊꯣꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯦ ꯆꯤꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯋꯥ ꯃꯊꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦꯗꯅ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯕꯟꯗꯥꯟ ꯊꯝꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯁꯦ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯈꯟꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯣ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯆꯥꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗ ꯗꯗꯥ ꯆꯤꯆꯦ ꯀꯧꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯁ ꯊꯥꯖꯜꯂꯛꯀꯅꯤꯍꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯖꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯏ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯈꯜꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯊꯥꯕꯃꯛꯇꯤ ꯊꯥꯗꯦ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯧꯔꯥꯅꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯆꯅꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯛꯅꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦꯍꯦ ꯆꯤꯡꯒꯟꯕꯤ ꯅꯪꯒ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯉꯝꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯣ ꯀꯨꯞꯁꯨ ꯇꯧꯔꯨꯆꯣ ꯅꯆꯦꯃꯨꯈꯤ ꯍꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯥꯔꯨꯁꯤ ꯑꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯨꯔꯒ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯔꯨꯗꯣꯏꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯕꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯆꯪꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯖꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯤ ꯊꯥꯗꯅ ꯁꯨꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯣꯜꯍꯧꯏ ꯁꯛꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯈꯩ ꯅꯆꯦꯃꯨꯈꯤꯅ ꯁꯨꯒꯠꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯧꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤꯁꯨ ꯀꯨꯞꯁꯨ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯨꯈꯤ ꯍꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯨꯈꯤꯕꯨ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯩ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯨꯈꯤꯗ ꯇꯝꯕꯅ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯃꯆꯨ ꯊꯨꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯟꯍꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯑꯃꯨꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏꯗꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅꯁꯨ ꯁꯦꯠ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯨꯈꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯎꯅꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯔꯣꯝꯗꯤ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯅꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯥꯎꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯨꯗꯣꯛꯏ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗꯤ ꯅꯣꯛꯄꯨ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ
haibaga taubaga thoiba mana gyan taba saringi Madhuri na hana chenkri thilakpa numit aduni mayam loina chanakraba matung thoiba Madhuri na lairiba ka aduda changduna lukham da khupakna set launa thazalaga hari is angang na chenbiga tawdana yamna luhongningbra nang ha ta thoiba na thuna chelo hari dudi aina nangonda kamaina haiba karam kanda nahanmuk haidi karam kanda ai khangdi ho khangdradi phari ado chelure amuk nupa mayumda chatlaga handu uba yabro ai ikai biam khangdini masi ngangse hey Thourani kai khangnabi kokchakpi maithakpi hao nang lawdana aise loina soirabani ado ngaiko ta thoiba aikhoi ima hoina aise sawbro namana chai ama pairaga lehorabani se khara langi mayam se hankhrakanda mathau tongni hayawbani siriba sana mayam da amukta loktu adu phodi chai saba yahon ningde he asengbairo ngisai ayukiti kasu tawdi hari ine macha phatraga migi halaman migi macha aduda tainaruba yabro isa phatradi isa phudauba asengbairo ta thoiba phagi ro ina harise Madhuri phak makha aduda git phamthaki wa amata ngangdri adubu kapkadabagi maongda ngairaga lei thoibasu matau aduda amuk nungairakdri masu phamthaduna hairi phagi tawbani he nawong yengena nang kokchak pa haisini asi hairaga thoibada phusali thoibasu khajik chathokladuna Madhuri da yenglaga is kapli mali asigi damakta yengune se Madhuri tariba mapidu taithoaga hairi kapide thoibasu magi matau tamduna hari u kapidi Madhuri thoibida yenglaga noi thoibasu noaga hari thuna honglani haibani machanu pise yumda kuina thamoi chawatingi nang haima asengbani tanja aduda Madhuri gi mama changlai thoiba cha khajik sarula onangsu kaino amasina kapira kaino taurisina ho nachanu pise yumda kuina leningdri thuna hongnaba amta haibiu haidana aingonda wakatliba aduda aina ngamoi haibagi kapini thoiba hawalaklaga thoi Madhuri sauna lauri ta thoiba hau ne thoiba adu noga thokri Madhuri mamana makoi anigi matau aduda yenglaga ka adudagi thokri onthokpani da makoi ani siri asumna luhongba adu hatu mak tawdrabasu koina sauna di laitri tha ama ani lairaga hongbana hainari mapung phaba adumadi thoibana cheli luhongba aduda mai pakpa nungaina daba yaudana loisinkhri chahi khara matungni chakauba numitni Madhuri chakauba satnaba sem sari manakta magi machanupi adusu phanik macha ama setuna chakauba chattuini haina leiri makhutta sem ama supairi matang aduda tomchau changlai loidribo nangbo pabo ai lori imadi loidri Madhuri su mingsel mamang aduda leplaga hari lori aisu chanaba tawrasi abem chalasi lao tomchau hoi lao Madhuri machanupi puduna yum adudagi tholai amadi magi mapamda chakauba laami mahakna yum yoroppa matamdadi mapana amadi thoibana chak khotnaduna leirami thoibagi nupisu chakauba chatri chak thongba aduda mateng panglami thoiba Madhuri amadi machanupina changlakpadu yenglaga hari hai yaure abem adu maya higatlaga noklaga hari mama aigi nga thongbra haima aidi kawridana isagi nga thongba haphaudri is nachin thido khabaina kolido ai uine thoibana hana nga thongba adudi pumloi loirami mayam adu pulap noi thoiba sunoklaga hari is sidi uthokridana mamana phagi tawbunida isana haibabu karigi thongdani nga makhal mayam ama thongi aisu yenge mama Madhurina machanupida onsilaga hairi abem horen adum udaw lairabani thoibana angang adu pamkhatlaga hairi kaigi yadani yenglaos sese sinane nga toina thongba sina nga atawba aidi nga atawba pami makhoina sanariba waridu Madhuri tarujri mahaki mapasu masulakpa aduda onsilaga laikhri Madhurina thoibagi nupi mukhida onsilaga hairi inama chakau chatrabo chatri handakti mathangdo ina chatlagi sagaigi asiba ama yauraba tanja aduda Madhurigi mama tholaktuna hairari ibema lao na phi ga hongnu lao inama ai phi honglu khige
ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯋꯥꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯦꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯣꯝꯆꯧꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯙꯨꯔꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯐꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤ꯫